ena nkhani mukungoimva uyu mukungomuona koma nkhani yake ndiyo tani ndi anyway ena ndithu yankhulapo tate tamvere amene wakuti akhale choncho. Amalawi mwamona uyu ameneyo ndi Alexious Mangila. Now, this gentleman is a lawyer, one of the practicing lawyers in Malawi. And recently, Wapanga exposed and called out names. Kuachula maina are my judges also, my lawyers. I mean, I ononga Judiciary ya Malawi. Mangila, Wang'alura, who is a criminal, incompetent. Why kumbusulira to Judiciary yonse? Wapanga expose cartel. Ambiri amene simadziwa kuti cartel ndi chani. Cartel imakhala secret society ya anthu amene akupanga za umbanda mu dziko lathu. Umbanda wake umakhala chonchi. Pali gulu la maloya akutchanko, ndi pali gulu la ma judges akutchanko, ma economists, ma financial institutions, a police, me onse amene anali kutchanko anapanga create cartel yawo, ka secret society kawo, kuonetsetsa kuti anthu amene ali ndi mphamvu ku Malawi asamakhale kundende. Plus kukakhala madilu adziponyerana. Ngati kuli ma cases azimpatsa judge wina wake amamuti Ken Manda. Ngati si Ken Manda imapita kwa ma corrupt judges ena amene ali part of that cartel. Nde uyuyu wapanga expose anthu onsewa. Wapanga mention ajina Wapona Kita kuti ndi mbava. Wapanga mention ajina Edgar Kachere. But I really wanted him to mention and I'm gonna give Nankhuna as well, because this is the mbava za lawyers mene zikuononga Judiciary yathu. Zimapita kwa ma judges. Ma judges also ndi mbava suzina. Maka Ken Manda ndamene amakanga ti focal point yawo. Nde uyu wapanga expose anthu amene acho. Chimene chimachitika ku Malawi ndi chakuti kukakhala mlandu wa munthu olemera, wakhala mlandu wa munthu odziwika wandale, chimene chimachitika ndi chakuti anthu amene aja kesi yakakhala clear kuti kesi munthu uyu amangidwa ayenera kupita kumaula kandi kuchichiri kandi kuti kumene kuli ma prisons athu. Akamangidwa munthu uja ngati zimene zinachitika za Mpinganjira, Thompson Mpinganjira wa FDH Bank. Munthu amene uja was convicted, is a convicted criminal. Komano anakaseva kundende inalika ndi 3 months. Kena kwa kuti yai munthu uyu ali pa bail, akuti bail pending appeal. Muonetsetse anthu onse olemera amene anali ndi milandu ya serious ali pa bail pending appeal. Ndimene amatulutsira kundende anthu aja kuti fedi zona ngati kuti kesi ija inakalipobe komano pamene punkhani athu. Koma munthu osauka ku Malawi sangapange zimenezo. Sindinaone kweneyo munthu osauka ku Malawi amene ali pa bail pending appeal after conviction yake. Aliyese akuseva kundende kucha. Nde cartel iyi ya maloya akutchankowa inapanga system yawo ngati imeneyo kuti anthu olemera, anthu andale, anthu amene amamwera mowa ku golf kulilongwe golf club kuja kuti cartel tawo timabala tawo tama judges kuja. Amapatsana ma contact kumene kucha. Amauzana chochita kumene kucha kuti apapa uyuyu tintulutse tingopanga bail pending appeal. Ndiyeza ajina Mpinganjira, ajina Rafu Kasambala, anthu ambiri mbiri amene amadziwika ku Malawi kucha kuti ndi anthu andalama amphamvu zawo. Ndemu uyu lawyer uyu Wang'alura anthu amene wapanga expose, wachita wapanga point and called them by name. Now, why am I saying this?
The reason I'm saying this is this. Muntu yuyu akuti Judge Kenan Manda ambiri mamudziwa Kenan Manda ndi judge wakuba kwambiri paliro mu judiciary mos. Our whole justice system, judge oti yeyo is a judge for sale. Nde Kenan Manda. He also mentioned Kenan Manda. Anampanga point called him by name. Kuti this guy shouldn't be on the bench. This guy is a criminal. The whole Malawi judiciary right now is a criminal enterprise, a criminal system. Ndizaumbava zokazoka kulibe judiciary ku Malawi, kuli kagulu kakuchanko kamene kanaphunzitsidwa ndima onse anaphunzitsidwa ndi ina yechi kanyongolo ayina Gaton Kanchedzera. All these men, ma lecturers akuchanko amene wawanda amene anapanga produce ma criminals amene akupanga run Malawi pakali panopo. That is why dziko lathu lisili kupita patsogolo chifukwa chokuti anthu amene akumaba sakumapita ku ndende. Now my judges ayambaso kumabaso. Nde Kenan Manda wampanga su akuti 250 million ayina alibire Mr. Mangila. Komano ineyo chimundisekesa ndi chakuti Kenan Manda, Judge Manda akumpanga su munthu amene akunena lona. Mwaonano zimene zimachitika Malawi chifukwa akudziwa zokuti chilungamo chicha chikapita ku court, ma judges amene akapange preside nkhani ya uyu imene akumpanga lawsuit imeneyo ndi azinzake akubawonso. Nde panopa kulibe munthu ku Malawi amene ali ndi mwayi wokuti akapeza justice if you're standing for the truth. Ndizimene akufuna kuntani, akufuna kumpezera njira yokuti ampange dismiss. Akufuna kumpezera njira yokuti ampange weekend, ampange silence. Afuna kuti akhale chete. Uyuyu akakhala chete, mina kuyankhulira panopa ndekuti anthu ena azichita mantha kuti adzibwera ndikupanga expose judiciary yathu. Because judiciary yathu ija panopa yafika pakuti anthu akuchita kuopa kuti tikapita ku court kodi tikathandizidwa. Ngati Chief Justice Nzikamanda nayenso ndi mbava inaso munthu amene amalolera kuti makesi a dziko lathu ngati kuli ma criminal cases amene amatenga zaka 10 ndi amene akuchitika panopa nthawi ya Chief Justice Nzikamanda. Anamupha Alan Whitaker, kesi yake ija angoikhalira chifukwa chokuti kupanga involve Moses Kunkuyu. These things are happening in our judiciary. They killed a young man, Alan Whitaker, kumupha in cold blood mfuti ya Moses Kunkuyu. Moses Kunkuyu anali ndi motive. Moses Kunkuyu analibe ndi alibi. He even ran away. Anatawa kupita ku London unamizola lapiro chipatala. Moses Kunkuyu panopa nakali Minister of Information. Kesi yake ili nkukoti, komano kukoti kuja munthu amene akuzengedwa mlandu si Moses Kunkuyu. Chifukwa chakuti koti zathu zonse zaonongeka, zikununkha, rotten, zawola. Now you are telling me kuti ifeyo dziko lathu lizipangidwa rani ndi gulu la kuchankoli. Panopa timafunika kuti tipange reform judiciary. Anthu akuchankowa tiapase tima minimal positions. Tizibweresa anthu ena amene ali ndi enlightened international legal experience so that they are not going to be catering to the cartel. Nanga eno kesi yakliye ngati ya Moses Kunkuyu. Moses Kunkuyu panopa is supposed to be in jail. Command Minister of Information. Mfuti ilipo evidence loka ku polisi kuja mfuti ya Moses Kunkuyu ilipo imenena mupha Alan Whitaker. Nde pali motive, pali mfuti, pali dead body. Munthu wake Moses Kunkuyu. Komano mukati patsa ife munthu ina akuti ya assistant wake ndamene anapanga committee amene ali suspect. Zabodza. Nde judiciary ya Nzikamanda imeneyo. Akumana mizira kumapita ku court ngati kuti ndicholenga chotaka ipangeso delay nkhanechi. Akungopanga choncho mati kusitsa ifa Malawi. Inoyo ndikuze na Malawi. Munthu uyoyo zimene wapanga akufunika timpatse support. Support imene tingampatse Alexious Kamangila ndiyo onetsetsa kuti anthu ngati achina Kenan Manda jakamapanga throw ma lawsuits out to him. If it is panga exposed, we call him out. Tukufuna anthu ma news komano vuto la Malawi so ma newspaper ndachina Daily Times. Ma newspaper losadalirika.
ndipo advertisers ngati mapita ku Daily Times, you are wasting your money. It's not acceptable to have a Daily Times as our daily news. No.